aquí estoy reconstruyendo de nuevo los cables. Este motor está sobreconsumiendo, hay que bajarle y hacerle mantención. Yo voy a reconstruir de nuevo los cables y no sé, va a durar 10, 15 días, se va a volver a dañar los cables y ahí hay que bajarle el motor. Esto lo vamos a hacer ahora para poder solucionar el tema de la ropa por estos días, porque ya después ahí tiene que mandar a bajar el motor y hacerle mantención, porque su motor se ve que adentro tiene las escobillas, la escobilla no, el sistema, los carbones, todo el sistema ahí que está sobreconsumiendo, porque mira como tiene ya los hollín que salen, entonces eso es lo que está pasando. Entonces eso es lo que vamos a hacer ahora, vamos a resolver hasta que se desocupe la ropa, pero ese motor hay que mandarlo a bajar y hacerle mantención. Listo.